Karanga kasokuru katubera urumuri, utarakamenya wese naze tumwiga. Karanga katubera urumuri, utarakamenya wese naze tumwiga. Umudiyo, amasimbo, ingoma ndetse n'ibindi. Umudiyo, amasimbo, ingoma ndetse n'ibindi. Bakunzi ba Samuel TV, turabaramukije, mwiriwe canke mwaramutse bivaye naho muherereye. Uyu munsi naho nakagendeye jewe nkoresha ibiganiro na Tewiteka n'umugwi udasanzwe cyane, nkuko namwe muri ko muravyibonera ku masanamu. Tugiye kugira ngo dusangire ikiyago kidasanzwe cyane. Rero bakunzi ba Samuel TV mwese muri ko muradukurikirana muri mu mpande zose z'isi, ikintu cya mbere cyo no basaba, ushobora kuba uri mushasha, ubonye ibikorwa byacu, banza ubwa mbere bwo banze wiyandikishe, ni subscribe, ufyonde kuri s'abonner, hanyuma ibisigaye ikiganiro nicyakunezereza uraheza ugisangize n'abandi. Rero bakozi ba Samuel TV, tugiye kwakira uno mugwi ndangakaranga udasanzwe nkuko mubibona ngaha. Ni umugwi ugizwe n'ugwaruka imikangara, murabona yuko n'ugwaruka, abajene bagikuka cyane bagikuka. Rero tugiye gusangira iki kiyago kidasanzwe kugira ngo badutekurikirire kumbure agakemanyi batuzaniye, kugira ngo ndibaze yuko bija kudushimisha twese kandi bija kuba ari ibintu bifise akamaro, na cyane cyane kuri mwese muri ko murabitega amaso n'amatwi. Reka kumbure manze mpere mu buryo bwanje kugira ngo nsabe bidondore. Ndahera ku wabaserukiye, uyu mubona mu buryo bw'iwanje. Reka ndamuramutse. Nyakubahwa, karibu cyane. Ego, mugize neza, turabaramukije nawe. Murashobora kwidondora akazina kanyu kuba ariko baradukurikira kuri écran za Samuel TV? Ego, je nitwa Nzambimana Landry, nkaba njejwe ibikorwa ibikorwa muri association culturelle Abagendera Buntu. Très bien, association culturelle Abagendera Buntu, murumva yuko ariwe ajejwe ibikorwa, kumbure babita ba coordinateur. Hanyuma turerekeza kandi mu rundi ruhande, ndabona umuyabaga afise igikoresho kavukire cya kera cyane. Turabaramukije. Ego, natwe turabaramukije. Murameze neza? Ego, turashima Imana uko biri kose. Hama jewe ku bwanje amazina y'iwanje nitwa Niyongabo Edmond, ay'ubuhizi mu by'akaranga nkaba ndi Rwangoma, nkaba nsanzwe mvuze ibicurarangisho kavukire mu mugwi association culturelle Abagendera Buntu, nkaba nyoboye na bamwe ngaha aba turi kumwe mu bijanye no kuririmba indirimbo zerekeye igihugu no gukundisha Abarundi igihugu cacu biciye mu ndirimbo. Ego, murakoze cyane. Reka twerekeze kundi muyabaga, mubona afise ikindi gicurarangisho, kumbure ni igicurarangisho bita indonongo canke indingiti, ngira ngo abazi Kirundi cyane cyane kavukira barabizi. Turabaramukije. Amahoro cyane. Turabaha ikaze. Ego, murashaka kwidondora? Kandi akazina kanjye nitwa Mahima Junior. Nkaba ndi mu entraîneur y'association turi kumwe n'aba bajene turi kumwe. Enchanté. Ego, hari uwundi nawe ari mu buryo bwiwe, nawe yitwaje igikoresho kimeze cyo kimwe n'indenongo, zose n'indonongo, nabo ngira ngo nawe ntavyorosha. Reka nawe ndamuhe ikaze. Turabaha ikaze. Yego, murakoze. Ego, murashaka kwidondora? Ngo amazina yanjye ni Eloge Uwimana, nkasanzwe ndi maratonere w'intambo, ikindi nacyo nkaba asanzwe mvuza igikoresho kama cy'Uburundi, akaba aricyo bita indonongo cyangwa indingiti. Indingiti. Murakoze cyane. Kanerekeze mu buryo mu bubafu bwanje, hari uwundi nawe yitwaje ingoma. Ijembe. Ni ikembe, ni ingoma, ni iki? Ijembe. Ijembe. Ijembe, ijembe yisaba lyatari nivyoroshe. Reka turabaha ikaze. Ego, murakoze cyane. Ego. Ego. Murashaka kwidondora kugira ngo dusangire ikiyago. Bo jewe nitwa Izere Jesus Jospin. Mu bikorwa byanje muri uyu mugwi ndangakaranga abagendera buntu, nabasanzwe ndi umunyamabanga w'uyu mugwi, nkaba sanzwe kandi nkora ivyerekeye akaranga mu mpande zose, ndi umuvyinnyi. Murakoze. Ego, murakoze cyane. Ndabona association culturelle abagendera buntu ntibashoboye gusiga ibitsina kobwa navyo inyuma, mwarakurikije pourcentage ni 30%. Reka tumusabe yidondore. Mwigeme, n'amahoro? Amahoro. Turabaha ikaze. Ubwo murakoze cyane. Mwidondore. Hama nanje nkaba ndi umu membre wo muri association abagendera buntu, nkaba mbyina. Murakoze. Wewe ntugira kuriya? Oya, ndabyina. Wowe urabyina. Reka twerekeze kuri mugenzi we nawe, kumbure nawe yidondore. Karibu cyane, turabaha ikaze. Murakoze. Yego, murashaka kwidondora. Twitwa Iradukunda Francine. Akajwi kari hejuru. Iradukunda Francine, nkaba ndi umu membre wa club abagendera buntu, nkaba ndi umubyinnyi. Murakoze. Yego, reka turangirize kumbure kuri niwe mbona umengo la plus jeune, acari muto cyane. Muko, n'amahoro? N'amahoro. Turabaha ikaze. Yego, murakoze. Yego, murashaka kwidondora hariya mukavuga akazina kanyu. Nanjye nitwa Irumva Karine, nkaba nsanzwe ndi umu membre wo kubyina muri association abagendera buntu. Yego, murakoze cyane. Hanyuma kumure reka dusangire ikiyago, na cyane cyane mudutekurira agakemanyi mwatuzaniye, siko none? Yego. Hanyuma reka nerekeze kuri coordinateur, mu ubusanzwe ari umutunganyabikorwa mu mugwi association culturelle abagendera buntu. I association culturelle abagendera buntu, kuvuga ni mugwi ndangakaranga, watanguye ryari? Association culturelle abagendera buntu watanguye mu mwaka w'2004. Hanyuma utanguzwa n'abantu bashika 14. Aba fondateurs ni 14. Mu ntumbero yo gutanguza uwo mugwi, twawutanguje aha cyane cyane muri, tuvuga muri side, tuvuga nka komine Muha canke zone Kanyosha. Twari dusanzwe turi abavuzi b'ingoma batandukanye, mugabo ugasanga turiho tubuza mu migwi itandukanye nayo nyine atari muri aka karere, tuvugiriza mu gisagara ca Bujumbura. Mu nyuma turabonana, turavuga ati: "None aha iwacu nta kuntu twotanguza umugwi kugira ngo dushobore guforma urundi rwaruka rushobore kuza muri ivyo bintu vy'imico n'akaranga, kugira ngo bashobore kudukurikira, kuko twebwe niyo twahava, kuko dushobora kuzobura badusubirira, mugabo reka dutanguze umugwi ngaho iwacu." Turawutanguza, hanyuma urashinga imizi. Yego, shika no muri uwo mwanya murabona kuri kurakora uri ku bikorwa. Yego. Kumbure abariko baradukurikirana, ndazi benshi bafise inyota nyinshi cyane. Hari abagira bati: "Reka kubanza kutwicisha amajambo." Ni babo bantu nibamanze baduhonje, tubanze imbere yuko batubwira ibyo batubarira, bamanze baduhonje twumve ko bashoboye. Nico gituma twagira dusabe nimba mumanze muduhe avangu bwa mbere bwobwo, hama twari umunye turanyotewe. Ivyo nta kibazo, murabona ko twaje twiteguye. Yego. Bagira abawe bakuganye, basasira indava, bashirwa n'urukundo bafitiye, baterame bararitse karitekwa abantu. Yaga, yagira abawe bakuganye, basasira indava, bashirwa n'urukundo bafitiye, baterame bararitse karitekwa abantu. Yaga, bawe bakuganye, basasira indava, bashirwe n'urukundo bafitiye, baterame barabiteka ritekwa abantu. Yaga, Ewe mutaminzi, impano yabo urayizi. Yaga, Wamanye iteka, wamanye iteka n'abagabo. Yaga, Egi wawe ryamye ritahwa mw'abagabo. Yaga, Ryamye. Yagira abakunzi b'abahizi, yaga yagira abawe bakuganye, basasira indava bashingwe n'urukundo bafitiye, baterame bararite ritekwa abantu. Yaga yagira abawe bakuganye, basasira indava bashingwe n'urukundo bafitiye, baterame bararite ritekwa abantu. Yaga. Basi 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 basi, bayita vangu abantu, nanje numva ndyohe, bayita chair de poule nuzeye ego ndamerereje vraiment, en tout cas ntawogaye. Reka tugaruke mu kiyago gatoyi rero. None association abagendera buntu ni umugwi ndangakaranga, muramaze kuba mumaze gutera intambwe mukitabira ama festivités canke ama événements atandukanye, ayo mahirwe muramaze kuyaronka? Ego cyane, turamaze kwitabira ama festival menshi, hari ama compétitions ahora aba nationale mu gihugu cose mu bijanye n'ivy'ingoma turamaze kwitabira. Baba hariho n'ama sélections bahora bagira y'abaserukira imigwi, abo bakarondera abo baselektiona mu migwi babiri babiri canke batatu, bagahurikira hamwe hama bakabarungika hanze baserukiye igihugu. Ivyo byose turamaze kubijamo. Yego. Urumva yuko muramaze gutera intambwe, muramaze kuba inzobere. Association culturelle abagendera buntu, ni ukuvuga ikorera muri komine ya Muha, zone ya Kanyosha. Ego. Ndabona mufise urwaruka rwinshi muri association yanyu, kandi muracari bato, n'aba jeunes bakiri ku myaka ikiri mito cyane. Bigenda gute? Ubwo buhinga mwaburonse gute kugira ngo mushobore kuba mwoshobora kuvuza ibicurarangisho kavukire nk'ivyo, kandi murugwaruka rukiri ruto, na cyane cyane urwaruka rwo mu gisagara? Byabagendekeye ko ivyo bintu tubimenyereye ku bantu bava ruguru? Nerekeze kuri wowe. Ariko jewe ku bwanje, kugira ibi bicurarangisho ngere kuri no munsi nkaba ndabizi, jewe novuga yuko ni impano kuri jewe, kuko sinovuga ngo ni naka yabinyigishije. Nakuze ndabikunda mu miryango iwacu, nta bariho babivuza be na bino bintu. Naguma ndaba amateleviziyo y'abantu, hama ndabi abasokuru kera ngene babivuza, nanje nitaho kubigura. Nitayo kubigura, nararyoherwa cyane, nguma ndabivuza mvuza, mpuye n'umuntu avuga ngo si uko bavuza, ariko nkaguma ngumizako gushikaho byose ndabimenya. Nkaba mvuza umuduri, indonongo, umwironge, ibicurarangisho kivuyemwo inanga, ibindi vraiment ndabivuza. Nta muntu novuga ko yabinyigishije, nasanze ari impano kuri jewe. Yego, namwe nico kimwe? Wowe nta n'umwe yabikwigishije, waravyigishije? Ngo avuga ko bivanye n'ukungene umuntu buri umwe wese ashobora kuba arondera, ko ibintu byacu bisaba ko urondera, ugira ama recherches. Nararondera ama recherches iwanje gushikaho ngera no muri club, nayo baramfasha ku bumenyi nari nsanganye, baranyongerereza kubwo bafise. Yego, hanyuma uca ubishyira mu ngiro. Muri make ni n'impano zibarimo. Weho nawe vyagenze guca canke wongera biratandukanye? Yego, murakoze cyane. Hama nanje naho ukuntu byagenze, kera tukiri batoya, cyane cyane byakunda sokuru wanje. Sokuru wanje niwe, amazina we yitwa Berena, niwe akunda gukoresha icurangisho kama c'ikirundi. So, inanga narayize ariko iranta kwa amazi, niho rero ncavuga ati reka fate kino gicurangisho c'ikirundi, niho nca ico bita iningiti. Indingiti. Canke indonongo. Indonongo. Niwe nabonye ko umenga biranyorohera cyane, ubu ndayikunze cyane. Niho rero nashanze ndayivuza aho ngiye hose mu makungu hose, nivyo rero. Weho urumva birafise n'iyo vyahereye. Iyo vyavuye. Abandi bo numva n'impano yababizemwo, hama babishira mu ngiro. Ego kabisa, nawe reka kubatera intege na courage. Weho ngira ikihe nikigoye? Iki inye. Hari ubuhinga bunini rwose bisaba. Ubuhinga burimo neza cyane, burimo, kuko birasaba yuko utanga akanovera k'umuziki uba uri kurumva, k'indirimbo uba uri kurumva. Turamenyereye twumva bavuga ibintu mu kinyamazuru vy'ama contretemps vy'iki, urumva wihenze ukavuza ibitari. Muri wa mudiho urumva bica bisona nabi. Hama jewe ukungene sanzwe ndabikora mu muryango wacu ni nk'urya mwene wacu uko yabivuze, nakuze numva umuvyeyi wanje ariwe mawe mu Kirundi ciza avuga yuko mu miryango yabo nawe nyene yakuze abona base basekuru ari abantu bavugiriza umwami. Rero cankura numva iyo migani y'abantu bo mu muryango wacu, naje ca ndumva yuko ibintu by'akaranga nobagumiriza, ndetse nkagumiriza n'igihugu kugira ngo tugumirize akaranga k'igihugu cacu kuko ariko katuranga. Ego. Reka nerekeze kuri ba bashiki banyu, mbega mweho biraborohera kugira ngo mushobore kugumiriza basaza banyu mu gihe iyo muriko murahibongoza canke aba nabo bafashe umudiho neza, murumva ko mworohewe? Reka mpere ngaha. Ego, turoroherwa cyane. Je nakuze ndi umuntu akunda ibintu by'akaranga, akunda kubyina. Narashobora kumva muri televiziyo bariko barabyina bakaryoherwa, nanjye nkabifatiraho nkavuga ati: "Hasi hejuru ngende mu karanga." Hama nyene ndagenda mu karanga, numva ndabikunze cyane kurusha, kandi nongera ntera intege n'abashiki bacu. Uwumva akunda ibintu by'akaranga ntayicare, kuko navuga ko ari nk'ingabire iba ikurimwo. Wajya gukunda ikintu kanaka ubwira ukijemwo biragoye cyane. Abandi bigeme usanga hari abo mumengo siho bibereye, ntibavyitayeho canke bamwe bakabifatikanya n'intuze n'amashure, biraborohera nimba harimwo abiga canke abandi bobo kumengo ntacyo bibabariye, mubahanura iki bobo kugira ngo mubahamagarire kuri kugira ngo bifatikanye namwe mwebwe igitsina kobwa? Turabahimiriza kuko ego umwanya w'ishure uraprograma ukavuga ati: "Jewe uyu mwanya ni uw'ishure, uwo mwanya ni uwo gukora igikorwa kanaka." Ni ukuvuga ikintu cyose bavuga ngo ni umwanya wacu. Jewe narakunze akaranga kuva kera, n'ubu ngira kugira ndakavemwo bizogorana. Ah, enchanté. Mweho murumva ko biraborohera kubifatikanya udukorwa two muhira ndetse n'utundi tuntu, kuko urabona umwigeme kera bamwe mu Kirundi ciza bamwita ngo n'umuzezwa nzu, siko biramurumva ko bishobora kuborohera n'utundi dukorwa, ushobora kuba wiga cyangwa ukora utundi tuntu two mu rugo, biraborohera? Ni gute mushobora gufata uwo mwanya mukawugabura gute kugira ngo ntibibatsitaze? Umwe muri mwebwe arashobora Kugira ngo ntibidutsitaze, urashobora kuvuga ati: "Umwanya nkora iki, uwundi mwanya nzoba ndaha." Ibyo biragufasha iyo uriko uri porogaramu. Ego, ukavuga ati: "Umwanya mfise gukora iyi porogaramu, uwundi mwanya nkafata iyi." Yego. Yego. Ndavyumva. Reka tugaruke gatoyi ku mutunganyabikorwa muri association culturelle Abagenderabuntu. None n'akahe karusho mubona muri uno mugwi wanyu kuva mutanguye, icyo mumaze kubona muti akarusho tubona naka, icyo tubona twamuyemo n'akahe karusho? Twebwe akarusho ka mbere, nakubwiye ngene twatanguye uyu mugwi. Kwari kugira ngo akaranga k'iwacu i Burundi, aho no kwita muri side, no kuvuga Kanyosha, Musaga, Kinindo, gasubire kagire ico bita kanovera, kayishinge imizi, kuko n'imigwi yoba yari yaratanguye imbere yaho yuko dutangura twebwe yose yari yarahagaze. Murumva ko twebwe twakorera hirya, tugakorera muri nord, kandi turabina. Rero akarusho twaronse naka, akarusho twaronse nuko hariho abumvise umugambi n'ingoga. Aba bana nuko mubabona ubu nuko atamafoto yabo mufise, twatanguye nabo ari abana batonyi bari hano y'imeza, tubigisha gufata umurisho badashikira n'ingoma, mugabo barazivuza ubu n'ibihangange bikomeye. Ego, urabona ko hariho n'imigwi yaciye igendera avuka ishingiye kuri twebwe. Hariho dufate nk'aba b'amagaba bande Abo. bajya bose batanguriye muri. Association Culturelle Abagendera Buntu. Abo. Bajya bose baragwa karanga. Mu Magaba bose. Harimo abantu bitwa ba Innocent, je crois. Ego. Innocent. Bose bajya baraciye muri Ndamuzi, Association Culturelle Abagendera Buntu. Twaraciye hamwe kw'ishure. Ego, bajya bose baraciye muri Association Culturelle Abagendera Buntu. Rero novuga yuko twaramuye, twareze ibikura. Murabona ko muri side mu Karanga ubu duteye imbere. Murabona umugwi Amagabo uhagaze neza, uri ku rwego. Abagendera buntu murabona duhagaze neza, urabona ko dufite n'indirimbo shasha iriko irabica bigacika. Novuga yuko dufise ivyo twaramuye ibikura. Abantu bo bazodukurikira gatonyi nibo bazosigara muri iki kibanza canje, basigara bararongora abandi. Hari abandi batoyi babo nabo nyene bariko bararera. Rero urumva yuko akarusho kabonetse ari kanini. Yego kabisa. Kandi n'umuntu arashobora kugura agakaye bivanye n'ibidukora, ibi biraka dukora. Nk'aba banyeshuri barashobora kwigura udukaye, agapantara kakagura atagoranye muhira. Urumva inyungu ni nyinshi cyane. Ni nyinshi. Yego. None ni ukuvuga ko umugwi Association Culturelle Abagendera Buntu uri uvere, uwokenera kwinjira ashaka kwinjira? Ya, naho uzi 3000 turabakira. Nk'ubu nka je murashaka kwinjira? Karibu, karibu aho. Je mwombike. Karibu mbo, hariho n'abamambre sympathisants bashobora guterera ivyiyumviro canke iki. Karibu, abo bose barimwo. Urashobora kuza ugaterera iciyumviro cyangwa ugaterera uburyo bivanye n'igikorwa dukeneye gukora, gukoreka. Gisaba uburyo, ugaterera. Umva ntiwabura ico ukora. Yego. En tout cas ni igikorwa canke n'umugwi nibaza yuko bikwiye neza ko ushobora gufatwa mu mugongo nkuko namwe ko biriko biragaragara ibikorwa vyanyu. None turamenyereye ko ibikorwa vyinshi usanga kenshi bica ku mbuga ngurukana bumenyi, na cane cane iri terambere ry'isi. Murafise aho mucisha ibikorwa vyanyu na cane cane ku mbuga? Ego, novuga yuko ubu turafise urubuga rwacu rwa YouTube, nago tumaze iminsi dushirako ibyo bikorwa twacishije ko n'irya ndirimbo. Murafise igikorwa gishasha citwa Abagendera Akaranga. Kivuga abanywanyi bacu bakunda ibintu by'akaranga k'igihugu, ndetse aho indani canke inyuma hanze y'igihugu, kugira ngo babe baranezereza amaso, baryoherwe kandi banabone Nibaza yuko indirimbo n'abantu benshi bamaze kuyibona, nuko swatingira bataramenya bagendera bona bari bo batarabamenya neza, mugabo indirimbo yo imaze gushika kure. Yitwa? Bayita Akaranga by Abagendera Buntu. By Abagendera Buntu. Ego. Ego, mwebwe mwese mudukurikira, nawe uja kuri YouTube ukandika Akaranga niko indirimbo yitwa, by niko biba bimeze, ni by ca par siko Abagendera Buntu, hama indirimbo ukayumviriza ukaryohera amaso n'ugutwi, siko none? Hanyuma reka tubandanye ikiganiro cacu. Mwavuze yuko akarusho kariyo, bimeze neza, namwe ntimwidoga. Rero twagira tugaruke gatoyi, reka nerekeze harya gatoyi ga hagati. Nikihe ko mbona urwaruka rw'ubu abenshi urabona bahurumbira ibi bintu bijanye n'imiziki moderne, ibintu vya bigezweho, imiziki nyene igezweho, nivyo bahurumbira muri make mu mwanya munini. Muhanura iki urundi rwaruka ruri muri génération y'iwanyu kugira ngo nabo bashobore guhurumbira ico gikorwa cyanyu? Jewe noruhamagarira kubyitabira ndetse no kubikunda, kuko turabona kenshi urwaruka nkatwe baritabira cyane, baha ikibanza kinini na ni moderne. Moderne, voilà. Traditionnel bakayisiga inyuma. Bakayisiga inyuma. Ariko, ego, nkuko natangwa ndabivuga, buri muntu wese aba afise ikiri muri we. Ariko hanini je no batubirira kuja mu vy'akaranga, kuko igihugu kenshi gihagaze ku karanga. Niyo mpamvu no batumirira cyane ko boja muri traditionnel. Muhanura iki abakobwa bagenzi banyu, abigeme bagenzi banyu? Barahari benshi barahurumbira cyane ibintu bijanye n'intambo z'ikizungu, mugabo urumva mwe mugira intambo za kavukire z'ikirundi. Hari ico mubahanura, mubona muti mwibaza muti mwarasizwe hariya? Yego. Traditionnel kuko irigisha kandi irafasha. Yego, irafasha. Bon, Irafasha cyane kubera hari igihe duta umwanya mu bitagira akamaro, ariko tugasiga ibinyuma ibifise akamaro. Nobahamagarira yuko boza muri traditionnel kuko irigisha kandi irakuza. Ego, banze musubire mubwire twumvirize. Subira mucishe ko mbere yuko tuza gutera tuja kurangiza, mugabo tuwongere turabe ngene tugite. Amahoro bohora uraraba ikiyaga Tanganyika, imisozi gutatse ehana tinyoni, uri mwiza nyakugira Imana, uri mwiza tera imbere, uri mwiza, uri mwiza Burundi, uri mwiza. Ni ryahe hangiro mwifuza gushika ko muri club yanyu canke umugwi ndangakaranga wanyu Association Culturelle Abagendera Buntu? Twebwe muri kazoza turafise umugambi twari twanatanguye imbere. Uwo mugambi wari ukugurura ibisata mu yandi makomine, wanashima bibaye ngombwa mu gihugu cose tukugurura ico no kwita igisata canke uyundi mugwi mu makomine yari yose kugira ngo mushinge imizi hose, dushinge imizi hose kugira ngo dushamike kugira ngo akaranga kiwacu kugenda kubwira yuko twebwe twihayangiro ryo kugira ngo tugakomeze tugashikana imbere ejo nejo bundi abana turiko turavyara, abuzukuru bazoza bose bazoze bakurikira karanga n'imico kama, naryo shingiro ry'igihugu. Ni yahe impanuro mu majambo make cyane kugira ngo dusozere ikiganiro, kugira ngo turangize, impanuro ushaka guhereza urundi rwaruka ruri inyuma? Ego, ikino no impanuro notanga nuko murabona yuko hari byinshi biza bihuvya cyane cyane urwaruka rubajana mu nzira izi canke ziriya. Novuga yuko urwaruka ngo kwihanura nubwo bagwarafashe iyindi nzira canke utarayifata, rukaza rugakurikira imico n'akaranga, imigenzo yacu, no kwibaza yuko ariyo nzira nyakuri, inzira nziza, kuko twege twaraharahuriye ubwenge, turakura intuzenye ico no kwita indero nziza kavukire, ku buryo umwana uwo ari we wese ashobora kumenya ingene yigenze wabo ahaba mu mihana, na cane cane n'ubumenyi kw'ishuri. Twebwe utashe ati umwaka nayobewe, turakwicarira tukakubwira ati none we ikibazo wakigiriye hehe, tukakwicarira ku buryo uduga hamwe ku bwenge uri kumwe n'abandi ugafata iyindi nzira. Rero ico novuga yuko guhurumbira urumogi canke ibindi bintu, novuga yuko kugwaruka atari vyiza cane. Inzira nyakuri ni kurikira imico n'akaranga. Kandi kaze muri Association Culturelle Abagendera Buntu. Ivyo bintu turabibafasha, nta mafaranga dutanga yo kwinjira, nta kini ku buntu. Ubwo bumenyi bwose ubona babafise ni ku buntu, muzoburonka ku buntu, hanyuma mukurikire inzira y'ukuri. Mushaka kujya muziki muzowukubita umuziki kama kavukire, ni umuziki uryoheye n'amatwi, ni umuziki mwiza cyane cyane ko n'amajwi y'ibi ibikoresho ashobora kwinjizwa mu bikoresho vya none kandi bigasohora umudiho umeze neza. Yego. Bakunzi ba Samuel TV, namwe mwese mwariko muradukurikirana muciye ku buhinga ngurukana bumenyi, ni Samuel TV ica kuri chaîne televize ni Web TV. Mwakoze kudukurikirana cyane kubana natwe muri kino kiganiro. Nagira nsabe. Abakurikiranye iki kiganiro ndazi ko cabanezereje cyane, mubanguke kugisangiza n'abandi, hanyuma abavyibagiye muce mubanguka mwiyandikishe, mu fyonde kuri subscribe ni s'abonner, kugira ngo ejo canke hirya y'ejo bishasha bigiye kuri chaîne yacu mukomeze dukomeze kubisabikanya. Hanyuma nibaza yuko mwagize neza. Yego. Ejo kandi karibu. Ego, namwe bigeme ejo karibu kandi. Ego, mwakoze kudukurikirana cyane. Bye bye, turabakunda cyane.